Present condition no twiwi chwng tini press meet khaimani hwnkhe, tamni hwnmale norok hai electronic media tei press media ni bisingtwi khlaiwi chwng omono koinani naimani yakung yak romwi rajya sorkarni je kandari mananiyo Mukhyamantri Shri Biplab Deb mohodoino tai sorkarni Tiprasa hamkrai mantri borom gwnang chini Mebar Kumar Jamatia sir-no, tai chini je bijjona je Bidhan Sabha ni MLA tongo, kungthai bara, borokno chwng koina naimani. Tamni hwnmale je thangnai sorkarni amolo senior basic, high school, 12 school, a jaga rogo sudu school simi se khulugwi kwlang sio. Phiya ba a jaga o master khe kwrwi, nok kwrwi, achukthai kwrwi. Obo hai khe khlai kwlangmani yagulo tamo nukjak hwnkhe burung burung fail. Hwnkhe a fail no chwng obo hai kheno twrwk twrwk khe je manma jora twi All Tripura NGOs Association fill up khlai khe bosoro 60 ni theke 90% pass khlai rwui jeta borokno mane tamnai residential khlai tonwi pori rwui. Hwnkhe abo hai khe chwng prai 25 bosor jabot khlai phaikha. Hwnkhe aboni bagwi a jagao abo kisa motamuti tamnai fill up wngwi saka kasai tongo. Hwnkhe kintu tabuk ei muhurte jodi se a school rokno kaham khe naiwi a jaga rogo nangmani master jodi se rohorya hwnkha hwnkhe abo result teibo kaham wnglak ebong agami dino chini borokni bagwi bukung barani bagwi belai hamya wngnai. Aboni bagwi ang mane chwng koyo je a school rogo protekta je ADC area ni senior basic, high school, 12 school rogo aro master da tong tong. Karon master se kwrwi hwnkha hwnkhe a jaga bahai khe chwrai rok pori pass khainai ba. Ang salsa thik khe ang muitu kwrwi 2007 rogo wngkha na, tabuk je Tribal Welfare Director chini Madam Tanushree no twlangwi kaisa high school o ang habwi kha. A high school o matro pach jon teacher. Aboni pore nok khungsa tangjak tongo hostel khainani hinwi. Aphuru ang a madam no saka, "Madam, sorkar school o gari pai khiklai tono driver khe rwya," hinwi. Hwnkhe bo biko gari hinwi swngkha. Hwnkhe aphuru ang bono saka, "Iko," hinwi a hostel tangjakno phunugwi rwkha. Aphuru khe bo moni kha. Karon nwng school khulugwi rwkha thik no, a jaga master kwrwi hwnkha hwnkhe a school khulugwi rwmani abo khe soise kahamni bagwi da wngkha na, na hamyani bagwi da wngkha na. Abo kwbang khe kuthuk khe uansukna nangya. Abo sudu bandinani bagwi, abo sudu tamnai thoki rinani bagwi chara tai kunu kwrwi. Karon school khulugwi rwo hwnkha hwnkhe ek number nwng nok tangwi rwna nangnai, a jagani furniture full fledged rwna nangnai, aboni yagulo hwnkha hwnkhe nwng a jaga phwrwngnai porjapto rwna nangnai. Haiya khe a school khulukmani kunu meaning da tongba? Kunu meaning kwrwi. Aboni bagwino chwng o 20 jon MLA no koyo, mananiya mukhyamantri no koyo, mananiya upojati kalyan mantri no koyo, mananiya sikha mantri no koyo, norokni madhyome omorokno porjapto poriman ontoto tamnai naiwi a jaga master rwnani bagwi. Omo wngkha chini main muchungmung, main naimung, main yakung yang romwi koimung. Tai kaisa hwnkha hwnkhe je drop out ni kok. Khemano bahai 34 ta school fail wngo, masa phano pass khaiya. Ebong chwng abono prostab rwkha je Tripura board no tai education department no rwliya, phiyaba upojati kalyan doptor bai kisa salaikha. Chwng dayitto nai samung khlainai a 34 ta school no norok chwngno jori je dayitto rwkha hwnkha chwng a 34 ta school no nil khlai rwnai. Fail nil wngmano chwng nil khlai rwui jotono pass khlai rwnai, abo hai kaisa chwng uansukha, kintu hai phano majkhane gap wngwi thangwi abo salai malailiya. Hwnkhe obo hai khe chwng coaching center 25 bosor jabot khlai phaimani yagulo tribal welfare bahaino 22 bosor jabot je omo hai khe khlai thangwi tongo, je sponsor khlai kaisa kaisa unit o 50 jona satro ni stipend rwui tai pach jona master ni beton rwo, borok 3000 taka khe maso. Hwnkhe helper kwnwi tongo, songnai kaisa, helper mane peon kaisa, borokno khe 1000 taka khe. Hwnkhe abo hai khe borok khlai tongo. Kintu hothat khlaiwi taklai hwnkha hwnkhe tamo khlaikha, 50 ni 25 khlai rikha. Hwnkhe agi 210 din ni bwswk khlai rikha, tabuk 114 din khlai rikha. Hwnkhe ei lo obostha. Tabuk romsidi session, sanction ni sanction. Mane tamnai 10 October. 10 October ni simi 31 January. Hwnkhe o 31 January wngkha hwnkhe a scheme pass paikha. Hwnkhe 31 January ni simi borok pori liya wngkha hwnkhe madhyamik porikha hwnkhe buphuru? March mas. March maso. Hwnkhe February, March jori se borok gap wngkha hwnkhe a student obostha bahai nai. Khub kirima singcha, khub uanama singcha chini borok ni bagwi. Aboni bagwi o kirima singcha no karon tamni hinmale kubui khe kisa kaham khe uansuk ang khe Upojati Kalyan Montri bo mano. Tai chini 20 jon MLA mano. Karon tamni hinmale borok Tiprasa ni bukung bara rok borok no Bidhan Sabha o representative khlai rohoro. Karon Tiprasa ni hamkrai ni bagwi ma uansuknai ebong uansuknani no borok ni hamta ang ma uansuk ta hai se. Abo hai. Hwnkhe aboni bagwi borok jodi abo hai khe khaikha hwnkhe obviously khai mano. Hwnkhe aboni bagwi abono borok thani yakung yak romwi chwng norokni bisingtwi koimani ta tini o hwnkhe. Hwnkhe tai mi tini ni potrika nukha je Dainik Songbad o agini kwcham jeta niyom no paltogwi kwtal khaikha hwnkhe bwskangni kwbang salo je Tiprasa rokni je tongwi porijaknai hostel tongmani abo tonglak hwnwi ma hwnkhe abo kubui kok. Karon tamo hwnwi tabuk je account system o borok mane rwna nai tongo stipend. Abo jodi se 2 bosor chalu khlai kha, hwnkhe 2 bosor ni bisingo hostel la tongna kwrwi ang abo saimaya. Karon ani practically experience wngkha hwnkhe 2 bosoro hostel pai thangnai. Karon tamni hinmale tabuk bo chini borok rok digital bai khe adjust khaimaya kho chini bukung bara society. Hwnkhe a jaga o a digital no apply khlai kha hwnkhe kuno somoi phano abo positive phaiya, negative no thangnai. Abo wngkha chini jeta uansukmani All Tripura NGO Association. Tai kaisa wngkha hwnkhe je omono twiwi thanai Sukurbar o Bidhan Sabha o discussion wngkha. Aboni bagwi belai ang khusi ebong chini borom gwnang Tribal Welfare Minister bo kok rwkha, aboni bagwi bono hambai ma rwo ang norokni bisingtwi khlai, tini o press meet ni bisingtwi khlai. Tai a jaga o bishes khe kok tisanai chini borom gwnang takhuk okra Diba Chandra Rangkhol, bono bo ang kha kaham yapharo norokni bisingtwi. Tai kha kaham yapharo chini borom gwnang Rampada Jamatia, chini Biswaketu Debbarma, tai borom gwnang Sudip Rai Barman no bo kha kaham yapharo. Borokni o jeta tamni borokni hamkrai ni bagwi jeta kwthar Bidhan Sabha o kok no twiwi positive decision wngmani bagwi. Tai aboni bagwino chwng tabuk o je tabuk bishes khe drop out ni scheme no bo jeno borok hoito khana to Bidhan Sabha tongphiro, a jaga o tisawi jeno kisa uansugwi nainani bagwi. Tei kaisa ang koinai je agi o BPL rate o hostel o mairum o, abo ni bagwi prai 1 bosor off wngwi thangkha. Abo bo effect wngwi tongo tabuk. Phiyaba o January ni simi March porjonto kaisa sanction rwkha APL rate o, aboni bagwi hambai ma rwo, bishes khe chini Food Minister tai Upojati Kalyan Montri no, tai mananiya Mukhyamantri no. Taibo ang koinai a BPL rate o bwskang salo taibo rwimani hwnkhe kungthai bara rok taibo kaham nai jeta rwngni khetre ebong je rajyo sorkar je tamnai Shrestho Tripura hwnwi je khlainani uansugwi tongmani, a jaga thangnani hwnkhe o je kwcham jeta borokni project tongo, abono bo borok review khlainani nangnai, jodi se kaham hwnkhe borok abono teibo kaham khe khlainani bagwi borok uansuk khe chanai. Phiyaba jeta kahamno bad rwui borok kwtal jodi se tamnai khlainani thangkha hwnkhe abo bo kahamno, kintu haiphano kwtalni hwnkhe to kwtalni experience rok kwrwi ble, hwnkhe a jaga o tamnai negative positive phai mano, negative bo wngwi mano, positive bo wngwi mano hai se. Hwnkhe jehetu mo to o jeta mo scheme to o jaga negative kwrwi, 100 ni bisingo 100 positive mang se wngkha hwnkhe omono bad rwnani proshno se phaiya. Ebong o positive no jodi se bad rwkha man rwi tong hwnkha hwnkhe abo kisa uansukjaknai tongo, a jaga kisa rajnoitik chokranto wngya hwnkha hwnkhe ba aro kisa naisilmani, aro wngya hwnkhe ba jolimani, aro wngya hwnkhe ba sokomornani ba komornani, abo hai kotokla uansukmung tongwi mano. Aboni bagwino tamnai tinini o press meet tai. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe daktino subscribe khlai di, joto ni sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano. Nukjakha, a bell o click khlai rwi di, click khlai rwi rwkha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.